El peor tsunami registrado en la historia moderna ocurrió el 26 de diciembre de 2004 en el Océano Índico. Conocido como el tsunami del Océano Índico, fue causado por un terremoto submarino de magnitud 9,1-9,3 frente a la costa de Sumatra, Indonesia. Este devastador tsunami afectó a varios países, incluyendo Indonesia, Tailandia, Sri Lanka, India y otras naciones costeras, provocando la muerte de más de 230.000 personas y causando una destrucción masiva en la región.